Helo a chroeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh gyda fi, Mair. Yeah, that's right, y forwyn Fair ei hun. Dyma bundle bach o joy fi, Iesu Grist. A dyma... A dyma... Joseph! Ie, yeah, babe? A hwn yw Bwrdd Twristiaeth Hansh Bethlehem, bitches! Tu ôl i fi, nath e gyd digwydd. The whole shebang. Fi, Jojo, yr asyn, a llwyth o bobl ni rioed 'di cwrdd â o'r bla'n. O'dd dri gŵr doeth a dim un ohonyn nhw'n gwbod sut i dorri umbilical cord. A ni yna'n sgrechian, Joseph! Ti nath hyn i fi! Ond wedyn nes i gofio. O shit na! Duw ei hun nath impregnato fi. Ond dwi e ddim yn meindo. Nag wyt ti Joe? Ie yeah, bib. Gan goch o hwn. Wel, ma fe lan fan'na. Cofio fy Gwynfor Evans sydd ar bwys fi. Parch. Byddwn i yn cymryd chi lan ond fi jyst 'di rhoi genedigaeth. A ma' 'da fi asthma. Felly mae bryniau serth yn no go i fi ar hyn o bryd. Come on Joseph! Dim lot yn digwydd yn Bethlehem i fod yn onest. Iesu bach ni nath roi e ar y map. Ni jyst yn chillo mas yn aros i Duw talu child support. Ma' fe wastad yn hwyr yn talu a dyw e byth yn troi lan ar dydd Sul, sef diwrnod fe gyda Iesu. Esgus fe o fod e wastad o gwmpas. Whatever the fuck that means. Dyma Llangadog. Sgwâr Frenhines to be exact. Ond dim ond un cwyn dwi'n gweld fan hyn. Eeeeee! Dyma'r Goose and Cuckoo local ni. Ar ôl cario'r bachgen bach 'na am naw mis, o'n i'n desperate am drink. Wedyn, absolute Brucey bonus oedd ffeindio mas bod fe'n gallu troi dŵr mewn i gwin coch. Dwi methu neud rosé neu Jager bombs eto, ond dwi'n siŵr gyda amser mi ddaw. Dyma'r ganolfan gymdeithasol. Dyma lle bydda'n dod â Iesu i meithrin. Fi methu credu faint o blant sydd gyda enwau o'r Beibl. Peter, John, Thomas, Matthew. Ma' 'na hyd yn oed Lazarus yn y grŵp. Does neb eisiau galw plant nhw'n Iesu. Madness! Dyma ni, the big dog's house. So fi'n hoffi siarad amdano fe lot gwmpas Jojo. Mae fe jealous type. Pan wedes i bo fi'n beichiog, oedd e methu credu'r peth. Dwi erioed 'di gweld e mor animated am Immaculate Conception. Dyn hynod o danllyd. Ie, babe. Pan oedd fi a Joseph yn teithio i Bethlehem yn wreiddiol, o'n i 'di trio aros fan 'yn am y noson. Ond oedd neb yn gadael ni mewn. Mae'r llety'n rhy llawn, bla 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 bla. Very posh fan 'yn. Bethlehem for life! Dyma un o hoff spots fi a Joseph. Dyn ni'n dod yma yn aml gyda Iesu am walk. Mae'n hynod o tranquil. Dyma lle dyn ni'n dod i ymlacio a cael bach o me time. Yndyfe Jo? Joseph? Jo? Mair, mam y baban Iesu, fy nghariad, fy mhopeth, a wneud hi fy ngwneud i'r saer cot hapusaf yn Sir Gâr a'm priodi. O, Jojo, y soppy twat! Wrth gwrs! O'dd e'n gwbod am 'wn? Ie, babe. O, ti'n okay weithiau, I suppose. Nadolig Llawen bawb!